Tai busuk kamini lukurok jwngjal manbai sinai. Tai busuk kamini lukurok tektono soima tongbai sinai. Tai busuk kamini lukurok nokjaknai tui kahamni bagui thanglaisak khlaina bagui lama kahamni bagui tei abai baksa jongphirangni sepsamni bagui joba khaibai sinai. Joba khaibo mongsapano yapri romjakya development ni mungui mongsapano development nukjakya ko kamini tabuk phano chongbari ni ganao simino kamini development kamini hamkrai khlainani kok sawo neta mantri MLA hinai rok phiaba chongbari laikhe development hayakeba kamini hamkrai biko tabuk phano se kamini hamkrai khlaimani nukjakya ko kamini hamkrai khlainani kok sawo neta mantri MLA rok basan ruo phiaba kok rimani rok Kok Narwk Liya borok no tabok phano kami rogo nai naikhe hamkrai gurui tabok phano hamkrai khlaimani mongsapano yapri barok mung nukjakya ko amahaino kaisa koktoma nukjakha 11 mandai constituency ni bising khopjaknai tiyari kamini lukurok tabok bo tuini bagui jwngjal nugui tongo tabok bo thanglaisak khlaina bagui lama kaham kreni bagui jwngjal manui tongo tabok bo jongphirani sepsap baksa thairogo gurui kho amahai jwngjalono tongui tongo tabok bo Tripura kamini lukurok phiaba jongbari ni ganao kamini hamkrai khlainai hinai kokrio biko kamini hamkrai tabok phano se nokjaknai tuini bagui joba khainani nango kamini lukurok tabok phano se hasal thangui kamini slai hasal thangui tui nahanani nango kamini lukurok abo bo tui hamya belaino kostono soyoi hasalo thangui kuwa khurui tui ma nangui tongo Tripura kamini lukurok amono dahin kamini hamkrai khlaiya hingke tangi kamini hamkrai khlainani kok salai amahaino mangpili nukjakha tiyari kamini 11 mandai constituency ni bising khopjaknai tiyari kamini mangpili phiaba tiyari kamini lukurok borok saka tuini bagui belaino jwngjal nugo kuwa khurui tui nungmani a tui bo belaino hamya tuini halok asake hamya o tui nungma bai kabangma lukurok no bemarok kalainani nakha tei saknai nokrogo thangnani nakha phiaba tamok khlainai tui kaham grini bagui a tui nono nugui ma tonglaikha tiyari kamini lukurok abai baksa thanglaisak khlaina bagui bo haino lama kaham gri hati tai rung nokrogo tai kobuni thairogo thanani bagui jwngjal nugo salburumno thanglaisak khlainai rok tei abai baksa jongphirangni sepsabo asuk gri kamini hamkraini kok sao phiaba kamini hamkrai khlaimani khe nukjakya kho amono dahin kamini hamkrai amono da kamini hamkrai khlaima hin tabok phano se kamini hamkrai khlaijakya ko phiaba chongbari gadao hingke kamini hamkrai khlainai desni hamkrai khlainai hasteni hamkrai khlainai tei Tripura kamini lukurokni hamkrai khlainai nei kokrimani phiaba o kokni kaisapano samung tabok phano se ongyakho phiaba chongbari le laibo thaka phiaba hamkrai khlaimani mongsapano samung tabok phano nukjakya kho amahaino mangpili nukjakha 11 mandai constituency ni bising khopjaknai tiyari kamini Tripura News 8 ni koktoma thumnai ro 11 mandai constituency ni bising khopjak tiyari kamio thangsogoikha tiyari kamini halokrokno hastini lukurokno phunungnani bagui abai baksa neta mantri MLA ro hamkrai khlainani kokrimani o hamkrai no busuk joratui khlaika aborokno phunungnani no chaitokha Tripura News 8 ni koktoma thumnai ro phiaba busuk joratui hamkrai khlaika o mangpini bisingti no nugui mandai Biang kemakha 11 mandai ni MLA biang kemakha member biang kemakha chairman omai ke no Tripura sarong ni jwngjal tabo bokai gya thajing sung nugui phaigi ko nana ni langa bo paiji angai customer sing phakya ang bkha tongmai angai kisa san bagi phano bini langa horima phakya ang bo horna ringya tini no puilang langa hori pheman hepeno ang langa hori phakya o nana ni cost no soyawi o nana ni cost no soimaliya Tripura san jwngjal tai busuk tongsinai chongmari phaike simida nogo phai kogri kalang thang chongmari payment yaglong ka lukurung jwngjal no poi thango o 11 mandai ni MLA biang kemakha lukurong ni boat by lukurong ni chuba lukurong ni support by gari AC kai bere tongo asuk bai ya lukurong ni kam khai phunu kanga se lukurok khap phuna no nai tong di Tripura News 8 ni monthly salbrum no ma ke phunu goi tong se nong rong buskang hambai phayo tabu karan kare te maya ngke gamaya kai karin kare furu aran ti phai furu ko boron ti ron ngoi tong ai manu huna ba kai a sobago ma huita sobago no huina hanak tabla asale te pata to maya ne ma thango
학살 흑설마 발자. nong o area ni MLA sab sai man 에레네 말라. 아발라 송마야. jongmaya taklai ni luk soba ni jongmari o border kha 예. rkha 안 그래. nga awan se sekang kebo minister eba MLA neta rok amai kep nong para bo phaiye tui ni bial tui rena joto suk subidar nain sadeklang 아발랑 차대 호야 말라 송나. MLA sobisini ya 안 신이야 말라. 아 양시 말라 신 말라 봐. 에 말라 봐. 어 para 그래. kita borti khogui nai 너라 없다. 바노. 너자 바노 말랑 후이네네. asa hasal ma 학살 코서 약국 사다. ki bokhor saida rujui phanyani 약국 사다. juta krei 가보 너 가야 가보 동하다 라다바다 가보 담은 아시고 동마야 허리 배고다 랑아봐 nana ni mung 바란 몽다보다 nini mung 안 몽데 안 몽, 섬라키 mulki 몽, 소로 섬라키 버살 부모가 오늘